Y for di aña 2000, Wit Gele Kruis ta enfoca riba prevencion. A drenta diferente campaña pa haci e test di health check y a ricibi diferente informacion riba salud di trahador na pia di trabou. Wit Gele Kruis ta kere cu inversion den salud di empleado tin su beneficio. Cuida bo trahador pa mañan bo tin un bon productividad, bo tin, mi ta bisa tur comerciante ke gana placa, pero bo ta lubida cu bo tin hende ta traha pa bo compania. Anto esey ta e filosofia cu semper nos a hiba cu nos ta dentro companianan y eynan nos a bin cu e parti di prevencion. Pero de añanan nos a hink'é tambe den parti di audiovisual. Nos a bin na 2007 ku programanan riba televishon unda ku nos a kuminsá ku biba ku diabetes. Pasobra nos a wak na 2007 kaba ku diabetes ta ta un di nos malesanan ku ta skor hopi haltu. I nos a bin ku un programa, anto einan nos a bin pa eduká nos komunidat riba diabetes i ta bai over di healthy lifestyle. I 2010 nos a bin ku un programa ku ta yama Biba ku Obesidad. Dus e parti di obesidad, e parti di sobrepeso na nos dushi Aruba tabata haltu i ta haltu te dia djawe. Pero ku esaki nos a kuminsá move e komunidat pa bira mas konsiente di nan keuze di, den kaso di healthy lifestyle. Dus bo ta ki bo ta kis ki bo ta kome. Tambe a hasi diferente programa pa eduká prinsipalmente riba malesa di kanser cu ta e malesa number dos aki na Aruba. Nos a invita tur e partnersnan den e veld cu ta haci riba e topico aki. Nos a trece, nos a papia cu nan, nos a bisa nan cu nos kier haci riba esey y tur hende tambe den caso ki a dumey y nos a bin cu e parti aki. Dus cu Biba Sin Cancer cu tambe a pasa 2 aña na un planta television pa educa nos comunidad. Pero ora bo wak tur kos huntu, tur e programa aki huntu, tur ta bin riba lokual ta wòrdu papia aki den awe. Ta e healthy lifestyle. Nos tin ku kuminsá kuida nos kurpa, nos ta responsabel pa nos mesun kurpa, pero nos, den kaso ku nos papia di professionals, mester ta e e coach di e pashènt. Dus nos di klientenan nos tin ku coach nan pa biba un bida saludabel. Importante ta pa guia i por prevení ku malesa promé ku e situashon bira mas krítiko. Por kuminsá eduká na skolnan. Bin ku skol, gezonde scholen. Nos nos tin ku eduká nos yunan di skol kaba, di basisschool. Bo tin awor mi sa ku tin seis skol un pilot, unda ku ta e skolnan aki tin un curriculum di biba saludabel. Dus e muchanan ta hasi mas movishon, tambe e parti di fast food no ta drenta e skol ei, dus e parti di pastechi, kroket i soft drink no ta drenta e skolnan ei. Kuminsá pasobra no mag i nan ta haña hopi mas lès di movishon i pa kushiná i kiko tin den bepaalde bo bisa konan vèt, kita vèt, kita tin hopi suku. Anto asina bo ta eduká e mucha di chikito kaba kon pa biba un bida saludabel. Anto esei nos tin kaba. Ta andando kaba aki na Aruba i ta algu di aplaudí pasobra nos ta bezig ta pone trend tambe kaba i mi sa ku over di tres aña nan ta pone e den e kaso aki nan ta pone e stempel in di zin van e ta bai bon e ta bai malo pasobra ami ta kere ku e mester bai na tur e skolnan. No esei skol si, pero tur skol. Pero si bo tende aki den, nos tin ku hasié, no a, di ayera kaba nos mester rink'é den nos skolnan. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. Por prevení kalidat riba malesanan króniko i e úniko manera ta pa eduká e adulto i alabes traha riba nos futuro generashonnan pa ta muchanan muchu mas saludabel den futuro.